Hola chicos y chicas, así que Pedro Gamer XXX comentando en un vídeo de Clash Royale. Bueno, perdón porque no he subido vídeo, perdón, vale, y vamos a abrir los cofres. Primero vamos a abrir el cofre gratis. Bajar el volumen. Vale, bien, 3 esqueletillos y la choza, perfecto. El otro cofre gratis. Oro, un caballero, perfecto. Un esbirro. Bueno, tío, no le voy a dar más. Y... bueno, está bien, está bien. Vale, ahora empezamos. Vale, vamos a decir gracias porque me ha donado un mini pega que he pedido. Gracias. Ahora vamos a empezar por abrir los de plata. Perfecto, oro, flecha, una arquera y 2 esqueletillos. Vale. Ahora este otro cofre de plata. Por favor que me toquen cosas buenas, ¿eh? Un esbirro y duende. Vale, ya lo puedes subir. El último cofre de plata, ¿eh? Dinero, un bombardero, flecha y 2 arqueras. Vale. Vamos a mejorar ahora esta tropa. Perfecto. No me gusta dejar nada sin mejorar. Y ahora el cofre de corona. La leyenda. 3 gemas. 5 fierros. Vale, ya lo puedo subir. 10 duendes, perfecto. 10 arqueras. Y la última. Por favor, gigante. O mini peca, o mosquetera, o caballero. Bueno. Está bien, está bien. No pasa. Vamos a mejorar. Bueno, mira, lo mejor es que ya lo tenemos nivel 2. Y los esbirros al 4. O 3. Al 4, al 4. Perfecto. Y me faltan 2 cartas por mejorar. Ah, esta y esta. Uf. Esta y 150. Un montón. Digo, me quita mucho. Oh, mira, nivel 4. Vale, perfecto. Arrancar en astro y todavía sigue con la arena 2. Bueno, pues vamos a intentar subir de trofeos, ¿no? Cosa de huesos. Mini peca. Esbirro por atrás. Una lápida aquí. A ver si pueden conseguir tirar la torre. Vamos a tirarla. No. Ha quedado poquillo, pero bueno. Esto ya se está complicando, ¿eh? Está complicando aquí. No. Mi cosa está rara. Va a morir. Ay, que no me sale la palabra. Da igual. Bola de fuego. Me acaba de romper mi torre. Así los esqueletillos los matan. Ay, tío, qué mala suerte. Vale, mira, voy a poner gigante por aquí. Y ahora los esbirros. No, el mini peca rápido. Perfecto. El mini peca por aquí. Ay, tío, qué mala suerte. Uf. Ponemos los esbirros. Así consigo ya derribarle esa torre. Ay, me ha puesto tu mini peca, tío. Vamos a poner esto por aquí. Ahora voy a poner la mosquetera. No, tío, la valquiria. Me ha sacado su valquiria, tío, qué mala suerte. Vamos, bombardero, tú puedes, ¿eh? Bueno, que me atraganto. El bombardero ha hecho gran parte. Ahora vamos a poner gigante. Y por atrás un caballero. Ahí sí no me lo mata la defensa. Vale, ya tengo. Vamos, por favor, gigante.
Gigante, no me falles ahora. Mini P.E.K.K.A, corre, corre, corre. No, tío, me lo va a destruir, me lo destruye. Que me lo destruye, que me lo ha destruido. No te creo, tío. Qué mala suerte. Tío, eso no vale. O igual, al menos he ganado una corona. Una corona. Un momento, ¿vale?